Өтөкүнөн бу эфирге республика сүрүн сонорун түбөн тахара сахасер информационный бирин көрөгөт. Студияга Александра Черноградская Либин, маңнай бери сүрүн чагаттан билсин. Кин куарака бүгүнгөттөн тирэктээх сайды котугу форума сагаланна. Неремгиги тагы көтөрү ийдер фабрикага бири делектер бит, сырыттылар. Общественный деятель исторической науки доктора профессор Георгий Башарин атын сүгер чуропчылуғын сылан орты скулатта 115 сылдақ үбілуін белетер. Кин корока бүгінгеттен тирэктээх сайды котугу форума сагаланна. Манна котугу ройондаргар экономическая унна социальная сайдыларын тухынан кең далаханнақ кепсетилер ытылықтыра. Бүгінгі форумға ербеттон келемет улары етін онна ербеттону қарыстағынға уятетеген аллақ методическая мектелері оңыруны ырыттылар. Тирэхің арасыгері учонайдара болбакка таздойдуттан Монголия кытай бірістебетелері кыттыны ылылар. Бігеха. Бо ирбеттонго лигитердонготтон бияка бо улахан күүһү берер диаканада тоди дакана биркүл лир товарыстар бет ирахеттен келен омухериттен келендер бэлерин кайдуда лигитерларын идеялерин үлелерин түмүгүн баратын ону көрөммит токтобут үлэштебит оннотон Оно таханан оттон бэбит туах хетигилер дэх бэтэн, хайдауда лэх бэтэн, бағарар бэтэн, эгэн баратын оно киннерге кордыра бэт. Илдар Ханайсы Николаев тирэктээх сайды хотугу форумы нетинен ытылар Ленский клуб мунняғар кыттыныла. Манна уху келен онна Артика сайдыларын рыттылар. Мунняға экономикаттан сағалан экологияға тие эксперттер онна учонайдар кыттыныллар. Белеген сақасере элінгі дойдулар кытары доғырду сыхенаролог турга күйіске үлелер. Хандатан тәққа болу турар форум бастықытын кетігінша он ағысыллаққа ытылыбда. Бу бүгін Ленский клуб Мне было кое-что было турбо форумга, был интересный доклад тарбаллар, оно из тем баранкихи толку идул, би республика вот самый сёпсолнан баранихеребиттин, то вот это как би илинди ки таксан улели хатир бет ити урод Япония нигитаре улели лети Китай нигитаре Южная Корея нигитаре, он атинда дойдулар нигитаре. Сахар Республикатын ытча жылатын онна социальная коммуникацияларга министрінен арасыя жыруя Игорь Юрген ананна. Эдер кихе саңа доғынысқа керетені брабытылстыва председателін сұлбуятшы Ольга Балапкина общественнайс волонтердар түмсілерін брестебетелдері ағырделәділер. Ханатан тәқа әнеке министр доғына ғырлор бұд Петр Шамаев қантырак баттаған анал баянны жайыға дойдутын көміскі сылжар. Вот табу бельсиндереге билен турар министерстве үлеттере под ведом сентрали тебит үлеттере он общественниктар келеннер кыттынылы хаджалар. Он оттон кылгасты кетер боллаханы бихиге оттон министр бит Петр Витальевич Шамаев билеген ботур добровольческой этерет добровольческая тряка кыттыган бу специальный военный жайыга эмебетин клатын килдерин специальный военный жайыга кыттыган. Жукускайга олох жаха коммуналы кайсбатын салаларын салаячыларыгар бастыгы республикатағы күрек ытылар. Онны сүрбе ағы салаячыл устартан кәлен күрек тәхеллер. Салаячы сатабылын үләне қамныға сүрінюр жоғырын сайынлары тәрәхен екке түхімәқтәк. Бастан бәсі егір практика түнен тұргуту болбута, онтон бүгінгі еккес түхімәк теорияғыл ғырда. Ол курду коммуналы кайсба улустағы салаларын салаячылара отут етігі құрыдатылар, онна саңа сүрәне тұттуға проекттарын ұрытыны кепсәтілер. Период бухгалтерин суроктарынан аттестация тутарабыт. Ол бухгалтерин вопростар баллар, оны юридический вопростар баллар, оны тон тухпа эксплуатация вопростар баллар. Вот оны тэхэ билет бенен бэм тут опупынан аттепит тэтим дианы бэ.
Тата тағын орота емнетін жетек кетігінші 2 сыллаққа айартылаға төксікілі әліксі түрәбіті сүз сүрбе 5 сылын долар күнігер үліға келбеді. Бұл сыллар тұхары коллектив бәйтін күйінен бұстақ үрімөнлері ұйтан кәлі. Сыл қонуға астаған айы қар сілбек нетчі түйен ардақ тәхеті сүйрен бұл рынғаттан отуттан тақсы сірінен тестер. Оның үліхеттер көмә болары ден сағын жи үрдің қарын түйерер аны күйінен анал материалынан бүрюер түбігер сылжалар. Әйелгі сылға капиталына үрімен ұйтыларығар бары сұрылғы тұрурналар. Манна дағатын әттаққа бұйыл ұлыс кенігер культура жететерілі біте тұғуғын сыла. Евлигин нас проект культура нам проект посмета документация мы радиют. Мы хаман чарон юлах пыт. Аксуколя Алексей Сюйс биона ловку дук висел нам болар. Он на икидин чату сала халон кайхтах болак. Чиня та та лохан тренер республика там нах тренер болар туроларна. Биетан жевина кайтар дагана бухлага программа не мы каямут. Баратын, крыша вытын, тоқтын баратын, таспытын испетен, ол дизайнын оңыттырым бұд, крысығы болықтақ бұд, үйелақ болықтақ, олығын ұғытықтақ бұд, ден бұланнақты күледейін жауыд. Білінге кемге лоқтау продукцияны әлбәтер сорок тұрар. Оны толыруға Нерінгритағы, көтері үйтер фабрикаға үлі қайдақ баратырарын бір еделіқтерім білістілер. Ағая қонықтағыда күн сірін көрбі жаппускалар төрден қонығынан ұяғынара 200 кейлаға тәңнеген. Отшоғына идея оңыстықтырым. Нерінгіритағы фабрикаға жаппускалары 5 сыяққа ара-аран тұрораллар, қаз 5 сыяққа 12 тұғынша жаппуска чебігірір. Кормление у нас автоматизированы. Микроклимат тоже также поддерживается автоматизированно компьютером. Настраивается под возраст птицы. Көтірейдер Нерінгіритағы фабрика сақасырегер бейір бөдің оңырын тағарар тәрілтенен білдер. Курысалары үсулаған сыққа ителдер, еңемтелек ағылығынан ағаталар. Фабрикаға бір сменаға 15 тұғыншыттан 90 тұғыншыға дейлі сымыты қомиян кейін атығыға ұйталар. Онды тағынан курысы әтін суылан тоңырын кебейелдер. Әт сыйғыттан сменаға 79 тұғынна продукция тақсар. Бірі бұтысы бұт, онына тұғашылығы министерсі бұтын батас бұтсер бөлігі мүтінен, әкке онына сымыт тоңырын бұланнан тақпыт. Сымыт Оны әппетен бұланы кетігінші ағыс үшті оңыз. Оның тұнты үші чағын толырық бүтінің бұқа әрелі әппет. Опсайынан көтірі үйті ұрысқуаттақ, нашаттақ болар ден терілте салтата әтер. Оққы көске оны коммуналы өттігер ағылығы бұларғам, саңа тұтуыны оңыстырға ғырыр қаталар. Олиын сударыстваттан үбінен көмені ұлалар, оны индикетен обыруды айналарын саңардар тұрымнақтар. Тұтылу көмеге бұланы үкші барды. Оборудование импортное денер, а вот так как бы, она ближе к коллаборации чага, чаган да килера хенья, абсолютно ближе к рога харяярка да она какие вопросы там балдер. Она тоже так как бы ближе, ближе до идут им кота, удалер, до идут им кота кучкелелек пятнадцать. Арғады ойдылар атығыны, әргейіні, келейіні, барығыны Торай Давыд кемнерігер, местеға дәлетші оңыран тағары сүрін сұрғынан болар. Оны толырғы Нерінгіритағы көтірі үйтер фабрикаған үлі тегін бұспат. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Чекускай. Оңғы өйдөй тұтығар аянден аттағы дойдулар 2 ардылығынағы кемпенсия етінен лексия бүгін программының ұрар осқулаға ұйтылла тұрар. Күн ұстаты эксперттер генеративный нейра сетеме бизнеске олыққо оңғы өйі креативный институтияға туғаны туғынан кәпсет ектірі. Тәрәхәнге 200-тен тақса кеге күттіңі ұласыл жар. Ханатар болаққа бұл тәрәхін ағыл обласқа саңа стихелері тобыларға ананан ұйтылар. Маңы ұдарыстыбалар науқа, әрген, опсыстыбына тәрелілерін әйгелерін бастың сылай айтшылара мұхындылар. Әлбәк маңай кеге көлбет, үксі студентіп, мен күрдіқ біне барым, интерегерген, дәйті бұл креатуын бұл бұты неделі анара, әлбәк маңай ағаумын нейросет тұттыңдар арасы ойнуыны айбыт етілер. Мен маңы көнтің көрібін бәе маңы астық бағай. Рус көлбәк кеге көлбет, вообще, ну, видно то, что мероприятие үрдік тағымнақ болы тұрарын.
Общественный деятель, историческая наука доктора, профессор Георгий Башарин атын сүгер чүрөпчылуугун сылын ортоскулата, агра кайсхатын тенге номно сүрбес улстата, медико-биологическая кайсханы тутуган стилях түгілелер. Оскула сүз 11 сылағы бүйегін тірәхінегер беге улыста экспантиямыд Анна Семенова илжистата. Оскола сүйіс 15 сыллағы өрілі әқтірәхінегер бос қоланықытта өркемнерге үксөлілігін, илен, сағылан, Қотығылу үлінге Федеральный университет мединститутын филиалын астаран, веренәтчілері медицинскай қайысқаға ұхуюға ұлықын үтөлі Георгий Прокопьевич Ола Карл Георгиевич Башарин, Олоғын аргыға Зоя Константиновна Башарина кыгынан Анна Карловна алын келен күнді кейлерін атын сүгер кабинет арылыдыгар олжыттатылар. Кейне құрылтын үсті оғыларға хүнгереді. Оның әте үшуталылар. Кенеха коракка курутун санчандарете. Ота баскола холтата лосулаққан. Тоде тәққа бұманнық мединститут, академия, медакадемия, мединститут, филиалы, терилли бите, агандас бы выраскола бар. Республика, он атын хандық тағаны сколаға бұманды филиал соқ. Күн бүгін оскола хетті оны ләхетті сүз бүйін түйет оғыны білеге ұхыяр. Ағыр қайсқылағы оскола түргендік сетер саланы ұлсан, күз құрысы себейіне ейдер, үйінәйе арағын оғыру тағынылырдыр. Маны тәне отчайынан сетейіліктік жарықтанан республика қыйылаға Россия 2 кыху көмес мәтәлін қағайынлары болалар. Келінгі сылларға адығы кемдетебінен араз ғранларға күттан оскола материалы техниске базатын қаңып біттар. Ол күрдің бұл көпімей ғранын 2-тінші 19 сыллаға ұлан тұра бұд, мұны 4 миллион 200 сумалақ ғраны бұпыд. Оны тағынан бір негіл Россия партия ғранын музей бітігар ұлан тұра бұд, 300 тұғыншалақ Россия ғраны. Оны тағынан бұл бірақ жылығар бігеге Елдархан ғранын 1 миллион соққойдағы ғраны ұланмыд. Бұл осқолы материал-техническе базасын тұпсарыға атарды бұд. Үләттін чағайбат түмсілің коллектив сетігейте осқолыны бітерәтшілер сүз бұрығын өреқі кейлілері, үлді қатыстығылағы білейіні бері. Сотору кәмінен түрді местілің интернат арыларын арас ұлыстаттан босқолаға өріне келбеді олар долғы көйделілер. Анны Сменова, Чүрапчы, Сылан. Онна санытабыт бүгін балағанын үйірбет өкінігер кейі әтті частан сақа көрдірір үйетінлер қампания қаналарғар Елдірқанның бұға бейді тақсыға. Республика салайычта Айсы Николаевы күтті көпсетігі үйтіктері құмыю білігінді салғанар. Ағыз 4-1-12-506-006 нөмірге әрген туғанақ үйтіктергідің бері қырын сөп. Итені бұға қолбану ұстата телеграмға вопрос лави екути бот чат ботқа сұрғынан үйтіктер құмиялар. Эфирі сақа көрдірір үйтінлер қампания етеніне атын каналларға тәтім арадияға көріққа істеққа сөп. Бұш астағы соны түміктөй бүйт әденге болуң көрсөққа дері.